iga muusikaline lugu on nagu erinev lauamäng. Ja mõni on ühes lauamängus parem ja teine on teises lauamängus parem. Ja muusikud siin oma vahel otseselt ei võistle, aga siiski on täpselt sama palju loomingulist ruumi, nagu on lauamängudes. Ja täpselt sama palju on invarianti. Ja nüüd rääkides natukene köögipoolest, et mis siin juhtub siis, kui mängitakse mõnda lugu, siis on umbes nõnna, et kui me mängime, seletame üks selle reeglid ära, ehk mängime selle loo nii, nagu me kõik seda tunneme, on ju, siis hakkab peale umbes midagi sarnast, nagu ütleme, teie jaoks võiks olla uue luuletuse kirjutamine. Ehk et hakatakse küll tuttavatest sõnadest ja silpidest, aga moodustama uut tähendust. Ja nagu te nägite, koha peal on tõelised jazzi sõnameistrid, sõnaseadmismeistrid, kes nähes ainult mõnda väikest noodi kribu suudavad luua, no mitte päris sümfooniaid, aga selliseid ühehäälseid, näiteks saksofoni puhul, sellised heliskultuure. Ja ma korraks tutvustan teile, mis näiteks New Yorkis, kuidas see on. Ma lihtsalt korraks tutvustan. Maira, sa saad mängida kaks takti midagi, ükskõik mida sa saad ise valida, mida mängida. Ja kui teile see meeldib, mis ta mängib, siis näiteks New Yorkis teeks, ja siis mängib näiteks, Mart Soo mängib näiteks kolm nooti. Ja jälle te tunnete, et see puudutab teid sügavalt kuskilt sisimast, mida see mees suudab kitarriga teha. Ja siis New Yorkis tavaliselt on selle peal, ja aplaus on alati omal kohal, et Marti mängib midagi, kui tohib paluda lihtsalt kolm ja pool nooti. Just. Ja teate, mis, et on, ütleme, füsioloogid on uurinud välja. Füsioloogid on uurinud välja, et kõige rohkem naistele, kui nüüd võtta naine, ma saan, et kõik naised on erinevad, aga võtta naine ja mängida talle trumme, mängida gitarri, siis okei, mängida saksofoni, päris ilus. Aga kui mängitakse naisele madalaid sagedusi ja veel nii hästi, siis kõik naised on Nii et me ei vane teile pahaks, kui bassi soolud saavad kõige tulisema aplausi. Üldse ei vane. Aga igatahes, ega me siia ei tulnud jutustama, seega ma pikka juttu ei tee. Esitame teile järgmise loo. Thank you.
Thank you.